E meatia ake nei te kōrero a Kīngi Tāwhiao, Ahakoa ngā mano huri atu, ka toe mai ki a au 1000 e 500 e 50 12. Ko au kei roto ko te Atua tō tātou piringa, ka puta, ka ora. I tēnei ata, 12 noa iho ngā kaihaka o tēnei kapa haka. Engari nā te pai o ngā karakia a Tū ki te rangi i tēnei ata, kua 40. Engari, kei te tuwhera tonu ngā kūaha. Kei te kite au i ētahi kei konei, ka roa i roto o Waikato, e mōhio ana ki ngā waiata i roto o Waikato, nō reira mehemea ko koe tēnā, piki mai, kake mai! Inā hoki e meatia nei te kōrero, tōia Tainui te arawa mātaatua tamotu ki te moana. Mā wai e tō? Māku e tō! Mā Kīngi Tūheitia e tō! E wehi ana ki te Atua e whakahōnore ana i tō tātou Kīngi a Kīngi Tūheitia te mauri o te motu. E whakamānawa ana ki tō tātou Tumuaki ki a Manuao. E te Tumuaki, pai taku mātaki i tō āpōtoro, i a Te Taepa, me tana kapa haka a Te Rangiunuora inakuanei. Ki te au, oh, e whia wiki, e whia marama rātou e parakitihi ana. Mātou, kotahi hāora noa iho. Engari kua tae mai. Kua tae mai! Rehua i rangona ake ō kōrero i te ata nei, kua tae mai, kua ea, kua mana te tono! Engari Rehua kia mihi ake ki a koe, kua kōpoua nei ki te 12 a tō tātou Kīngi. E hoki ana ngā mahara. I te wā, kia mōhio mai koutou ki tēnei, i te wā i tīmata ai te kapa haka o Te Iti Kahurangi, 12 noa iho ngā mema. Ko tētahi o aua mema, ko Rehua Mihaka. Engari kāre i tū, nā te mea i whakarērea mātou e ia ki te whai i te kapa haka a Tūī, a Ohomairangi. Engari, nō te rangi nei Rehua, kua unuhia tērā hara i runga i a koe. Whakarērea te 12 o te iti kahurangi, engari anō te 12 a tō tātou Kīngi, a Tuheitia e te rangatira ka nui te mihi me te aroha ki a koe. Otirā Pikiao, ka nui rā ēnei kōrero. Pērā rawa te āhuareka o te noho a tō tātou Kīngi i tēnei rā, ko tana pōwhiri tēnei. Ki a koutou a Ngāti Pikiao, kia haere mai ki runga ki te marae o Waahi, ki te poukai a te waru o Oketopa. E meatia nei te kōrero herea te we, te werī kia kikī, kia kore ai e matara. Nō reira, kia ea ai tērā kōrero, nau mai, haere mai ki runga ki a au, ki runga ki a Waikato, ki runga ki a Tainui e tū nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou, kia kaha. Ka pai! Aue ai aue Aue ai au E noho Tuheitia E noho Tuheitia te hihi o Waikato E huri ka panoni ki te hauāuru Ngā tae mokuru iho o te ata Aue ai aue Me te rangimarie. I aue! Me te rangimarie. Timatanga te puea. Timatanga te puea e, i te pō mamataki. Ki te waha ngā iwi, ki te waha te tikanga, me te rangimarie e, me te rangimarie e. Ko te iwi Ngāti Pikiao. Kua tae mai rā ko Tainui waka e whakatau atu nei ki tēnei kaupapa. Anei rā ko te kotahitanga o ngā iwi i raro i te Kīngitanga. Anei rā ko tēnei kaupapa e tū ake nei i runga i tōna taumata. Nei rā ko te mihi, nei rā ko te mihi o ngā uri o Hekemaru ki a koutou katoa. Nei ka mihi, nei ka mihi, nei ka mihi. Koinei rā ko te ahurei tuatahi o Kīngi Tūheitia ki roto i a koutou o Ngāti Pikiao. Anei rā ko te whakatīnanatanga, te whakapūmautanga. Anei rā ko te tīmatatanga, ehake tēnei i te whakamutunga. Ki reira, ka tīkina atu rā i ōna tangi kora a tōna tupuna a Kīngi Tāwhiao, ki te kotahi ai te, ki te kotahi ai te kākaho kāwhati, ki te kāpuia e kore e whati. Nō reira Ngāti Pikiao whānui, haramai ki roto ki ahau, ki te poukai o Wāhi, ki reira ka kite atu rā tātou i te whakatinanatanga o te kotahitanga. Tēnā koutou katoa. Ki te Pakipaki mai ana o Tainui waka!